Sapené pidem-pidem, ada buin ati ngingetang, dumadak adi bahagia sareng somah adiné. Pang yang sampun beli padidi, natatis panes di guminé, tanpa tresnan ragan adiné, idup beliné sepi tanpa guna. Niki kaman beli. Mungkin nih, Pak De, jeg galosan dah kok. Né kopi malah. Nah, besok ngopi. Apa né? Cek sudin tunangan. Sebab kan ya. Pantes ibi jeg bengong-bengongin dah kok ibi. Sing ada gairah asané kata. Makin kenang bergairah, semangat hidup hilang. Padahal bidang berhala tunangan itu ada. Cek semangat kerja ada, semangat hidup ada. Jani sekat suud. Suud tunangan jeg. Nah, niki kan jeg kambang bayuné. Dingeh-dingeh orang nganten ini sebenarnya. Timpalin orang. Men uling ja calon itu. Nah, tu calon terus ini kan timpalin WA. Yan, Yan. Tadi tunangan sini kan nganten. Padahal marah sulit aja. Oh, sing tawang lah. Men, kan takon nak balik aja. Uling ja tunangan itu. Nak pesiar, nak pesiar. Pada pantes agak sudi dah, nak pesiar. Wadah, kapal pesiar dah, liu dah pisné tu. Nah, tu, Bu, terjani kan goboné nomor 2, hartané nomor 1. Jangan salah ipis, jangan alum, Bu. Jangan nikung-nikung ke, Bu. Kang wae raga kan jani makuli kuja, ngalih harian. Nah, kéné kéné Pak De, sabarin gén jani gitu. Nah, sabar dong, sabar aku deh. Pertama kan raga kéné, raga lek ajak orang tua. Orang tuané luh lek, orang tuané raga jumah lek, soalnya bebiasa bidah. Mulihné bebiasa, ajak mulih mai bebiasa. Tu né lek raga, ijo jang muan raga. Sama biasa. Tepuk kan ini bapakné kéngkén ya, orang. Nah, berarti sing jodoh mungkin tuh itu. Nah, mungkin sing jodoh. Mungkin tugas raga keditu mungkin. Bisa. Nah, kopi mana ya? Kopi ada kopi. Kopi apa nih? Itu mantap jiwa. Kira sebentar ngopi sebentar ya. Jangan kali sebat lagi. Men jani, buang lah cewek nih. Buang lah cewek itu. Nah, untuk jani ondén aku. Nu kéné dah. Nu inget dah. Kenang-kenangané pidan tu. Padahal bu rencana nganten, tapi akhirnya batal. Aduh, sebab-sebabnya. Nah, udah jani raga kéné. Belajar, tetep belajar gitu. Ada sebab pada njuk maju maraan njuk di pos kamling gitu. Nah, maraan apa hilang stres deh. Oh, sirah lengar ben kalau nang nganten. Punya aja anjir maraan. Jak timpal-timpalé liu. Itu. Ha.